Og það sett og ég stend hér að ég hef ekki veitt einum ni neinum umboð til að semja við Samskip. Þessi mál verð ekki til lykta leitt fyrir búið að fjalla rækilega þau. Ég vil áminna hæstvirta ráðherra Sannsögli. Þetta alveg dagsett. Gosi Blöndal, já. Má ég sjá í nefið? Okay. Snúðu við? Já. Vissi ég ekki, það er orðið 30 cm langt. Gosi þó, má ég sjá þau tunguna? Kolsvört. Gosi Blöndal, ætlar að vera spýtustrákur alla tíð.